Ano? Nahilo na? Nahilo na? Oh my God! Nahilo na, baby ko! Nahilo na, Choco ko! Napagod! Ah, sige na. Sige na, huliin mo na, huliin. Napagod. Pati ako napagod din. Na. Nahilo na, bebe. Wawa man ay. Roro. Roro, akit ka na doon sa taas. Na. Rere ah. Ah, na. Akit na, akit na. Yara, sige na, sige na. Akit, akit. Sige na, laro na tayo. Laro na tayo. Fishing, fishing, fishing. Fishing na, fishing. Oh. Fish, fish and fish. Sa taas na. Makit na si Roro. Shh. Shh. Choco. Ah, sige na, huli, huli, huli. Sinong makahuli sa fish? Fish. Yala, yala, huli, huli. Huli, huli. Guys, napagod ako. Napagod sa fishing. Pagod ako, nak. Napagod si mami. Pagod. Pagod man. Ay, nakakapagod man. Taroro. Taroro, oh. Fishing Roro. Oh, huli ni Roro. Nahuli ang fish. Choco. Rary.